Malawi Brief. Yatentha dashboard ya wiki ino nkhani ndizochuluka kwambiri kuphatikizapo anamiwa amene akhala kupempha belo ndipo atapasidwa belo anamangidwanso. Mu wiki imeneyi kunalinso nkhani yokhuzana ku Anti-Corruption Bureau pamene tamva kuti onse amene anachita mayeso oti athe kukhala mkulu wa bungwe limeneli alakwa. Kuphatikizapo kulinso nkhani ya ku Embassy imene yavuta kwambiri. Takhalani pomwepo. Kwadi mag ndekuti dagulana ndolo. Komanso china chidasintha mtundu. Pachi chidasintha mtunduso. Mwande kumbusadi. Churi chidaola ye. Ai. Zanandolo mwachulazo. Komanso ndimbewe imene mumadzala mbali ya kwanu. Mbali ya kwanu kumadzala nandolo. Ife kuno sitipanga nawo zanandolo. Ife ndachimanga. Ino anandolo. Tiambarano ba. Ino abale atona ndolo pepani. Koma ife ngachimanga. Ino ngachimanga. Eya. Ndiye muipota tena ndolo. Simukakula bwe. Chaka chino muipota tena. Ai simukakula. Ya mwana noka. Zone. So pana ndolo kupepani. Yayi. Ife ngachimanga. Tokoze kuti poti patsaji pepeso. Fe wathu kuti machita ndisuka longonda. Inde. Na ndolo makaka basikana kumama madzi. Okay. Koma chimanga chichofunika. Ai chimanga chofunika kwambiri. Chimanga chofunika kwambiri. Nditudi. Well, tiyambe nkuti apa timango patsana moyo. Moni chabe. Moni wanthu akuluakulu. Amakhala chonje. Moni wanthu akuluakulu. Sitingangoti moni basi. Uyanali moni. Ngatana khanti. Uyanali moni. Koma muchi dashboard muli nkhani zambiri madzulano. Zochiruka. Titayambira ponena kuti reception ya the scorchers mwaitsatira bwanji. Massive. Mwamba choncho ndiyambe ndi chizungu. Monga chizukulu cha nzuku. Massive. Amalawi tinagwirana manja. Kuyambira ku airport. Mpaka kafika kumalo kumene atsikana anagona. Mpaka kucha mmawa ndikuita ndidwaso atsikana aja ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko. Massive reception. Ndipo zinali bwino. Andi mmene zinalili ngakada ngochita kuti manyasi pang'ono zinali bwino zinthuzo. Mandeza nchita kwa manyasi pang'ono kuliko chifukwa titafika pa 18 ife ndalipo. Chifukwa naona kuti munapita inukala ndi. So we needed at least a background coming. Yes. Munaenda nawo. Koseko kwadenda bwino. Erere temwa fadzina le machulilo kwambiri ndi limene. Achi. Mwatsika nawo. Ndende fika pa 18 ndipele panali military. Okay. Brass band. Ndi anaguba sikali. Zinafika pamene kuguba. Koma mundima wandiweyani. Paja magetsi ka line yako kuchokera pa 18 kumapita ku city center. Anyamata amene akuti ngasati zaboma nzawoso. Ndadatenga adakasunga kunyumba. Ndi perereyo dutsa mundima. Ndipo ndi ngasasikaja adazolowera magubidwe amadziwa zoti ngakhale ndi mundima koma anu ake omalinga ndi makodi amene amaphunzitsidwa amaguba abe mofanana. Eno maona zile. Ndimaona. Asilikali achita apatse ulemu. I see. Ngakhale mundali mundima amaguba abe mofanana. Koma kanga ndena afe. Ndi ndimo umene unalili. Maswapo poto. Ndero kwezetu kuti wina aloyero wina aloyero. Koma ayiwo uchimodzi. Ndikuzamdyaka so scorcher mmodzi. Maponda scorcher. Ai nkhani yovitsa chisoni Amalawi tikudana ndi chitukuko. Apa sinkhaniso ya boma yayi. Ai boma likuyesetsa mbali yake. Kuti patsa chitukuko. Koma Amalawi tikudana ndi chitukuko ngati munthu wamisala. Amalawi tupanga behave ngati munthu wopenga wamisala. Kumbukulira malaya anyuwani. Amakatsira grisi kukatsira diesel araoneke ndimene munthu mwake mukuyendera. Mdzaboma zinthu. Dzaboma alidzali yesi. Vetsa chisoni. Zote ni misonkho yathu samaganiza. Kuvetsa chisoni katundu wawo yemwe. Ati ena amakafika mpaka pa airport paja. Mudzaone pa airport paja pamakhala magetsi. Ndege kamatera usiku pamakhala magetsi. Ana makazulaso zimenezo kukeka nyumba nyamata. Ngatali ndege. Zachitikapo ku Bagiri Muluzi International Airport. Kambiri mbiri tikapita Dakar tainaka kuti amazula tubarani we. Magetsi aparani we aja. Amazula nyamata. Basu kukeka panjinga.
akuti nzaboma zimenezi koma apolisi muli kuti mapatrol apolisi kuteteza chitukuko zofunika polisi yes kuti timaiko ambiri tu day in day out apolisi amene adzikhala paliponse funding idzipita ku polisi funding apolisi ajapatsidwe funding cruiser idziyenda anthu adziopa so msanje luchitipa tili ndi dera lalikulu apolisi ngokwana apolisi ali kwambiri kusanje mutchulako polisi wa polisi sinasiya malo okay so nkhani chakuti aboma adzitsikako ndalama ndithu kumeneko mapatrols munthu amene ali mkachuma kake amaone kuti chitetezo chilipo amathandiza bwino kutukula dziko I see komanso ukakhala ndalama njenjenjenjenjenje ayi ndi apolisi chonde taona zile chitikazo ayi zosayenera kuti zipitirire zosayenera zimenezo dashboard ikuchita condemn zimenezi kuti ngati nzika tatenti tigwirane ni manja china chilichonse mukuchiona chito masonkha tonse pang'ono pang'ono ziziti wawa yes ndiye mwayenda nawo kafika ku nyumba ya chifumu ayi ine sinapiteko okay kumeneko anapita ma official ma official ngasife ife nangaza mpira zikazitsata ayi mendo imaoneka ife ngakunkhatse ndiye ukadapita opitawo tithokoze kwambiri kuti banja la president lidapereka makobidi kwa anawa 5 million aliyense kuti zinazoona ndizo 5 million aliyense nkhani yabwino kwambiri ndena mati azimayo walemera iko ali aposo chabe ali ndalama atsikanaja sino miyendo mangoendera miyendo fumbi kobo inu miyendo iyi ili ntchito iyi miyendo iyi chimene nakulakwira ni chachikulu kwambiri mpaka 40 years miyendo mangoendera ayi miyendo iyi azana kuitsa chito kupangira ndalama ali ndalama atsikana aja ndiye tithokoze kwambiri ndena matero hayi palakwika atsikana amenewo ndalama zimenezo mudakakapatsa ovutika midzimu mudakakapatsa ovutika mmidzimu osapatsa atsikana awo ndiye ngati dashboard ikone kuti kuyankhula kumene koko nkopendekeka sikuyenerera ayi kuyankhula kwa mtundu umene nkopendekeka munthu wachita chabwino timuthokoze nthawi yomweyo ndife tomwe timanena anthu aja kuti kumatawa adaponya mpira atu yawa to ndalama zawo ndekuti ankangomwera muwa ndalama zawo ndekuti ankagula nyanga ndife tomwe tikuamana zowayenera titapatse atsikana aja zowayenera oh yes inu amene muli mavuto ena kaya chakudya kaya mavuto awana zovala dodima ilipo ikuva adodima za scotches zisizikukuza pano patili munyengo ya scotches inu amene muli mavuto ena mmakomo dodima muyankhula sobwino mwayambana ndi gu iyayi mwayambana ndi ndalama iyoyo nja scotches agwira ntchito adada kapanda kufika level imene yoyo sidakatuluka oya sikadatuluka so ndalama nja scotches tili mu nyengo ya scotches tathokozeso professor Gerald Mutarika anena kuti ndamva mphekesera zona akuti contract ya Fazili yopita kumapeto koma ufiti wake wamtundu wanje woti munthu wachita bwino nkomati choka anayankhula ndi choncho sinaonjezere kapena kuchotsera ndinati koma amayi mwatani koma anayankhula bwino ufiti wamtundu wanje woti munthu wagwira ntchito yabwino chifukwa alipo tudzimitima chifukwa kuti ndale kumpira ndale sizingakhale kumpira kumpira kuli ndale zoopsa zoti anthu deli panopa mmene anthu amachita kugwira zithuma umati iruze Afazili aonekoipa achokepo ndikhale bwe moti deli zimene alichita mascoches zijo kafika level imeneyo deli ena adakwiya koma nanga pali chokwira ngati nzika adakwiya ena kodi tu mtima zako tsija lina ndi Afazili chonde ubunaka ahayi adali komweko ankasekerera ankaomba manja kuti madam mwanena zoona ahayi awo ndamina masaini zimenezo Afazili musachoke tisaone nkhope ina ayi nkhope ina ayi yambita yako B scotches B A njafazili tuna sokonezaso zinthu zabwino bwino zinthu zabwino bwino wina sokonezesi ayi mwambisa B pala Fazili ezona yetu kung'ung'uza kwina ena mu dashboard amalankhula kuti big man sanaoneke professor himself
kusaoneka ndiye kuti anthu azikambirana zimenezi akuti patsikulo amayi anangokhala ndi anthu azing'ung'uza nkhani zomwe kungoti kaganizidwe nkosiyana chifukwa kumene anapita anthuko nkunyumba kwawo kwa anthuwa okay ndipo kumene kuja malinga ndi malamulo awo akhoza kunena kuti ndingopereka moni kapena ndipanga zina koma ine ndisaoneke chabwino paulemu chifukwa chakuti Scorchers poyamba tidziwa kuti ndi chifukwa chani Scorchers inapita State House okay tikangokhala ndi reason imeneyoyo palibenso amene angamanene kuti bwanji sitinaone bwanji sinatere ayi chimene anapitira ku State House a Scorchers nchifukwa chakuti Professor Gertrude Mutharika ndi patroni wa Scorchers ndi anati atsikana tabwera tigire limodzi basi Gertrude Mutharika angachitenga kuti chakudya chodyetsa anthuwo osadutsa kwa bambo angachitenga mwaimaliza angachitenga kuti chakudya chotana inu tetije osauza bambo abambo adakakaniza kuti kuno yayi adakapita na saka sizikanateka basi mwaimaliza ndi anthu timangoyankhula basi mwaimaliza bwino imeneyo ndiyo mwaimaliza bwino mwaimaliza bwino good. For the sake of the viewers mwina panali mpungwepungwe pankhani yakuti kuda atuluka anamiwa dashboard yapeza zotani pofika pano akumwathobwa ndi banja lawo mwatibwanjiso pano panamiwa mune nawo akumathobwa ndi banja lawo ali kunja kuti atuluke zakhala bwanji panali mikwingwirima panali mikwingwirima zili ngati matenda malowedwa mthupi sachedwa koma kuti atuluke imakhala ntchito papakhalu mabacterium madripi nzimene zinachitika ukalowa kumene kuja kacha kuti ufika poti utuluke pamakhala maprocedure osiyanasiyana ndiye tithokoze mulungu kuti anamiwa amene ammenyera nkhondo amalawi opsinjika atuluka ndipo chikhulupiriro tinacho kuti ngasabwera kunja kuno ndiye kuti ma-press briefing ayambika sizilichoncho asayambe sizilichoncho kwena ayambe sizilichoncho bwanjisi musala kwitsa anamiwa kuti apezekeso abwereraso sangabwerere pa ngani ya bero imene amaba pali malamulo chabwino ati bwanji sindauleka akuti mwatero mwatuluka koma zochitika za mulandu umene fe tidakupeza nawone musayankhule ndi anthu chabwino komanso zomapita pagulu ndimachita za ma press briefing ngakhale sikuti amatchula choncho koma ndiye kuti sakuloledwa kulankhula ku mtundu wa malawi antiro apangekeleye ndiye basi musatumeso basi anamiwa mupumulakayi pang'ono ndiye kuti chifukwa pano panamiwa solakwa mpaka bwalo la milandu lidzape zolakwa zimenezo nzoona akungoganiziridwa ndiye pamene akuganiziridwa mafuna ndione kuti kukhalitsa kwawo eniyo mukatsatira akhala kwambiri m'manja mwa boma akusungidwa sizinaphwanya malamulo zimenezo ndikukayikira ngati paphwanyidwa lamulo ngakhale kuti ine sindino malamulo koma chimene ndimadziwa ine chakuti apolisi akakugwira akakugwira pali malo atatu amene umene ukafikeko ngati mulandu wokupitirirabe akakugwira it's either upita mu police cell mmene amawerenga 48 hours muja kuti ngati uli mu police cell isadutse 48 hours asana kupatse bail koma malinga ndi mulanduwo ngati mulandu wake ukukhudza criminal amati criminal offense mulandu umene umakhala tokulirako pang'ono akhauti ukukhudzidwa ndi mulandu yotero kuti milandu ili ndi misinkhu so ngati pali masivo cases chani ndi ngati mulandu wake ndi wa criminal chimene amapanga amangokuchotsa kwa polisiwa nkukakupititsa ku ndende ku department ina fo ku ndende kujaso kuli ma department awiri kuli department ya remand
ndi department yoti adakumanga udikira kudzatulutsidwa. Palimande ndi pati. Palimande ndi pamene amakusunga akukufufuzabe kuti akugamule kuti umangidwa kapena utulutsidwa. Aha. So kwa limande kuja umatokhala ngakhale 2 years malinga ndi nature malinga ndi nature ya mulandu wako. Ukhozo makukhala upereka. Ukhozo makhala ku limande kuja 2 years malinga ndi complications ya mulandu wako. Yeah, ngati mulandu wako lukana amatoba akusunga kumeneko sana kumange iyi. Sikuti ukakhala ku limande kuja ndi womangidwa ayi. I see. Koma ukusungidwa chizungu chakamati holding room. It's a holding place. Just to hold you kuti adikire kuti akuone kuti mwateremu mukupita kunja kapena mukupita uko. I see. So bero imatha kuchitika uli kulimande kuja. Aha. So bero ikachitika sita ndizoto masulidwa ayi. Koma kuti ukhozo mayendera kukava za mulandu wako uli kunyumba. Okay. Nde kuchokera kumene kuja akakugwira no kumene kuja kuti iweyo ndi wolakwa takugamulani zaka 5 kapena zaka 2 kapena 10. Ndiye ukatero ndi straight ku komalizirako ku hard labor uko. Yeah, sufikira so kulimandiko. Koma ukundu makafikira kwa nyamata makavala za white kuja. Amakangana manesi kuja. Mungulaphula kwaje. Umakafika mbali iyi. Koma mungulaphula kwaje. Amavala ngati chani? Amakangana manesi amavala za white kuja. Ndio makafika mbali imene yoyo. Ndio wagamulidwa. Ndio wagamulidwa udikira ndi kudza kutulutse. Ndamba umalandira maudindo umene kuja Bakana udindo kuli lecture konkuja kuli anthu ndizumba manyapala aja amakhande maudindo osena siyana. Ndinabweretsa funso limeneli chifukwa mbuyo pakhala ndi Transpan komanso amabungwe akulankhulapo namiwa ntulutseni. Kodi namiwayi mukunzuziranji? Yes. Namiwa ndi munthu omenyera ufulu. Aboma adadzafika kuti tamva. Kuyankha kwawo kunali kuti nkhani ya bero ili ndi malamulo. Tulukani tsopano pa bero. Anamiwa anapezeka 2 million alibe. Nde after that, just a day after that one, kuna abweranso bungwe lina la HRDC. Anamiwa atulutseni. Kodi mukuwaphwanyira ufulu chifukwa chani? Ndifana mukufunsa kuti kodi apa kunsunga munthu moteromo sikuphwanya milandu makamaka sikuphwanya ufulu wa munthu. Ayi ineyo sindikukhulupirira kuti nkuphwanya ufulu wa munthu. Koma kuti chimene amapangira amabungweyo amangofuna kuti anamiwa asakhale mu condition yoyo. Okay. Yeah, asakhale mu condition yokhala kundendeko koma akhale mu condition yoti akozoma yankha zimenezo koma achokera kunyumba kwawo. So mwina zimene amabunga amafuna koma osati kuti apolisi kapena ndendeko kapena boma alakwitsa kwambiri powaphwanyira ufulu wa zimenezo. Ine sindikukhulupirira potengera mmene mawerengera zinthuzi chifukwa meneso amalemba ngati amabungweyo ndiye kuti 2 million ikusowa maganiza ngati akanangosonkha nthawi yomweyo zitakachitika choncho. Ndiye kuti zomalembazo adadzichedwetsa amene kungoti ndalama ndi atuluke koma pa bero nkhani yaketu imafunika ndimene zitakachitika choncho. Tithokoze Mulungu ali kunja kuno. Timati tisuzumireso pa dashboard pa sikulako atu kuti apa mpofunika mayang'ana apa mpofunika mayang'ana taona mummenye kuti achakweratu ayamba kuyendayenda. Mwaziona zimene? Ndaona. Mwazitsata? Lero lomweso anayenda. Zutanthauza chani? Mwabanika? Ndimafuna kuti tizipititsenso kwa Malawi. Okay. Amalawi zili ngati zimandikumbutsa mmene munthu wina nkhani yake yokhuza ndi munthu wokwera njinga. Bambo ndi mayi, bambo ndi mwana akuza njinga. Ndena kuti anthu opanda nzeru. Zona anthu awiri mungamene ndiwo pasi njinga ilipo. Ndi basi kenaka bambo adakwera. Mwana umathamangira. Anthu akuti bambo mbuli ya bambo iwe zona ungakwera njinga mwana kumango ende opasi. Auto mwana iwe kwera ndiwe ine nzienda pasi. Anthu mwana opanda mwana osavinidwa. Iwe zona ungakwera njinga abambo wako kumene opasi. Kenaka kuti tikwere tonse. Anthu opanda chisoni. Anthu awiri njinga imodzi.
munthu alibe pabwino takataka tusungira munthu alibe pabwino president akati akuyenda anthu amati akuyendayenda aunonga ndalama akati asayende angokhala kuti adzigwirira ntchito ku state house akudwala bwanji sakutuluka bwanji koma munthu ndovuta abwana munthu simungamuti olo chauta mwini wache adafika polapa kuti munthu singalimbana ayi munthu so zona chakwera kuyenda ndizona amayitanidwa ati ma invitation aje sangopita kwa munthu mmodzi amapita kwa anthu ambiri anthu amasankha kodi achita mayitanidwa amachita itanidwa sangalote okha kuti ndiupita kwakuti kuli last church uku ayi last church of Christ ayi anachita itanidwa ndibwera ku last ndio makalata amene achiti mafusa last muve kuti kwakuti tidapitisa sokalata kwakuti tidapitisa sokalata koma atanganidwa ndiye muone kuti pamenepa tisakhazikike kwambiri chifukwa ndifuna kunena kuti pamene iwo akuyendende yoncho ndi mmene iwo waonera kuti adziyenda aliponso ena akayitanidwa sapita ndi mmene aonera pa nthawi imene so munthu mpovuta kuti kodi nditani kuti munthu andikonde sizikidzatheka usapite koso ali ngonyada ali ujande ngonyada ukangotuluka kodi matayala agalimoto otunde boma lidzigula mwezi uliwonse aonetsa kodi tsono munthu alibe pabwino munthu alibe pabwino timafunika kuti tilole kuti nthawi zina zake zinthu tiziziwa kuti zitikambirane izi tisakambirane koma chofunikira nkutulukako chofunikira kwambiri nkutulukako ngati muja adzapangira president professor Mutharika anadzapita Blantyre anthu kosimbe tamuona bwana wathu ndizoona so kutulukako ndikofunikira so ku last uku kumbali ya kuchalichi anapeza mwayi oti angolankhula naona ndithu kwambiri kuti sinayankhuleko zokhudza ndale yayi koma anayankhulabe ngati mbusa ina ndiphonya speech imeneyo anayankhula ngati mtumiki fa mtumiki umaona kuti mtumiki likuyankhulidwe kake ndi anati bwanji anayankhula kulimbikitsa mpingo basi fenda amodzi tidzendani limodzi ngati dziko china chilichonse ndi ndinagwira mawu ena ananena kuti tisamakondenso ngati dziko kumakwirira mbiri ya foundation good chifukwa palibe nyumba ina iliyonse yooneka yayikulu ya mphamvu ngati pansipa palibe maziko good nditamvetsera chonchicha ndinati kodi mkulu yafuna nena kuti chani munaitsatira kapena mbali imene ndinakava koma ma social media nakava kapati kameneko koma ndikuvomerezana nawo tikayambira nthawi yakamuzo Bakiri Bingu Madam Joyce Banda kudzabwera professor awa porabwera kankachiwiri palibe president amene adachoka chabe mwanjira ina that statement ife tinyamule kuti ndio ikupita ku dziko imapita ku last ayi utengawo umapita kwa president aliyense kwa munthu aliyense mtsogoleri aliyense ali mpaka pokomera ezona pali zambiri zimene tikayang'ana timakumbukira akamuzo timakumbukira Bakiri timakumbukira Joyce Banda timakumbukira Marimu Bingu timakumbukira professor timakumbukira chakwera so zimamatatiza zakuti mwachitsanzo tingokamba nkhani ya continuity zimene Mutharika azisiya wina apitilize zimene Mutharika azisiye wina apitilize kumeneko ndiye kulemekeza foundation chifukwa mmene mulankhuliramu ndizikunipasa chithunzi chifukwa si china chilichonse chimene munthu tikhoza onena kuti akalindiza ni madana nanu nthawi zonse munthu ali mpokomera munthu saipa ponse si apa ndakupasani shuga mundakamwatire ndiye ndinati mundikumbe pa air ndati mpaka na nkhani ifike pa air munthu ali ndi pena polakwika penanso pokomera
tikukamba pano ndekuti DPP kulamula oh yeah koma sikuti kupanga zofuna za Malawi zonse no alime mukamamva kumang'ung'uza yes ali ndi chimene akulankhula mbali inayi enanso akuti yayi zikuyenda oh yeah timayenera kuti tikamalankhula mdziko muno tizidziwa kuti tikuyankhula mwinanso kwa atsogoleri amene impact anachitako gawo linalachi mwanjira ina tidzaweruza atsogoleriwa mwachilungamo tidzaweruza mwachilungamo musayiwale kuti mwachisazo ngakhale boma limene lilipole pali imene kuti austerity measure so pamene president atangwanika kusunga ndalama tipange izi tisunge apa ndalama zibwerere mchimake pena panatere ndekuti ngakhale amene akuathandizira manja asachita balabala mphika mwa ndalama ayi ndekuti zikhangata kungoyankhula koma popanda phindu ndalama zisungidwe kumudzi anthu adzipindula adzidziwe zoto zichakuti asunga ndalamazi mankhwala alipo phindu lake nditi chikuchitika ndichi chifukwa that I can connect posachedwa apa ana malomba amalankhula pokhudzana ndi kuti koma nkhani za transfer za ndalama zioneka kuti anthu ayamba kuzisiya akuopa kuli levy misonkho amwanamveka anatero mbali yawo kuti khaniyo ndiyomvekadi pena zimanimvekera ngati kuti kodi boma likulankhula na boma lokaloka chikuchitika apa pandi chani koma ana malomba amwanamveka ananena kuti tikuyesayesabe chifukwa tili ngongole 24 trillion nkhani izikhala yona kuti tili ni ngongole koma so far maleva amene feta takhati kusonkha dziko muno kwasala ngongole kwana bwanji dziko lizidziwa tisabisalire ngongoleyo ilipo inde koma misonkho ikudulidwa daily kwemara misonkho ikubwera kodi ngongoleyo idakalipo mpaja 24 trillion ngongole yanji yosapha ikwenedzipa ndikuti tikusuntha tisadzamve kuti pepani idali pa 24 trillion tili pa 27 as a country's manager no. That's not what we are expecting no idzitsika ikwenera kutsika yes dashboard yapeza kunena kuti ku SCB kumene ku anthu akungola kwa ma interview and Mr. Gabriel Chambers is still the acting director kumeneko munaitsatira bwino khani yovesa chisoni mwamba choncho chamfesa chisoni ino simunaitanda ku interview prepare ino ngumaona ngati ndikachinyamula chinthu chichi uyeza kuti mabwerako chabe okay pamvesa chisoni pakuvesera chisoni mpakuti padzikopo chiri kufunikayo pali munthu ndipo wakhalapo munthuyo 2 years acting kuna zafika zaka 2 wakhalapo ndithu osati duleke program tipange verify yayi kodi achembezi tu adayamba 2025 yes so 2025 pano tili mu 2026 2026 timawerenga choncho 25 26 apa mbwanja ayi koma masomo wenu matawa class down ikafika ndo ya masomo ife aphunzitsi adala sitolo alipo asitolo I think alipo asitolo pa umbu secondary akangobwera asitolo kunali tu ndubera kaye kagati kajifine ka tumi musimu kwenda bwe so chimero nthawi chakuti boma lidiuze kuti kodi ma interview amene anthu amati kulemba kulako achembezi wawo amalemba nawo ndi pamene tufuna titamvesetsa kodi ngati akumalemba nawo nawo nkulakwa mfomu chosese mpunchi simuna bwere ya ndifuso chabe simuna bwere fuso nakuti kodi iwowo kwesibiko ngasiwo ndabeka li office ngarajana ngaita ngati akumalemba nawo fa ife libe umboni wona akumalemba nawo umboni umene tilibe pa koma tingoyerekeza kuti iwo amakalemba nawo ma interview makapanga nawo ndewo nkulakwa nawo ndiye mu office mwagwira bwanji agwira yani
pamene popo agwira chiyani kodi mmenzani akungogwirizira ndagwirizira chiyani agwirizira tu ntchito agwirizira ntchito yetu nchimodzimodzi kuti ahedi achoka ndi a deputy mukalowe mkalasi ya standard 8 mukaphunzitsa ana masamu ungamakangwala kuitsana ajo mangwala kuitsa futi ahedi achoka yetu so ngati awo agwira ntchito mwa nthawi iyi ndeti ntchito yakukhoza ndiwo akanango apatsa chinthu ndiwo akanango apatsa kapena amene alakwitsa anthu ma interviewwo ndikuti akudziwa chimene chofunika akhalewo chimene akualepheretsera koma masalari ndiwo alowewo zona I wanted you to take that one again ngati inu munthu mamwitano tufuna mudzapanga ma interview ntchito yake ndi yakuti munthu uja nkulakwa chifukwa iwenga tofika pamuza kuti walakwa ndiwo asalari ndiweyo sono ino amene mupakisa anthu ma interview ku ACB yambani ntchitoyo ingoyambani ntchito achembeza ike ndi pambali akhale pambali kapena apangiseni ma interview akhoze ngalalakwa lemberani pono munthu basi sungamati munthu walakwa ngomati bakhalabe kuti atidana atilakwirakwirabe nde pamene pasitu pamvetsa bwino kuti paenda motani mwankho mumvese chisongwe hayi siba kuveka bwino mukawanga manjano aje hayi mani kwetsole popelo siba kuveka inu amene mukuti chifa amatere kuma interview kiki mwalakwa ndio ndateloyo asalari alinayo aloweyeyo tichedwa nthawi ntchito ikufunika kumene ntchito iyambike ku ACB ndekuti basi dziko lino basi tufuna lichoke mdziphuphu likatangale so kaya pota kuboma kudziwa chipina kupanga koma timangounikira pamene pokoni masamu akuyenda bwanji ndithudi ndakunyadira kodi tisanasunthe ntchito za ACB kwenikweni mmazitsatira kwambiri amafunika zitana amakhala ngati somehow ma gatekeepers ongofuna makumbutsa anthu tentisamale katundu uyu ngwa boma tentisamale katundu uyu tentiende chonchi basi ukalepera interview alepera anthu anga ndatachito apangaso advertise ndikutumizani kumeneko hayi ndikutumizani ndokudalirani ndokudalirani akangotiso dashboard ndekutitha mwina maphunziro awo nangasife athu ma qualifications athu as a veterinary ungakakhale ACB director munthu udapanga za veterinary ndibati tiwere ngani zokhuzana kwembase kube kusokoneka kulutsi wambiri there are too much turbulence kwembase ari too much turbulence usikuoneka kuno bwino atwanandira makalata mmanja kuti inu takutumizani kwembase yakuti ena pitani kwakuti koma amene anatumizidwa kuyambirira kuti ali kumeneko ndiye kuti adapempha kuti bwera mkoni pano patufuna titumize kwena ndi anthu osakuchokako ndiye anamalomba analankhulapo akuti no sono zikachitika zimene zoti muzikanirira maembasi kuti malo moto kubwera anzanu I think ndiye kuti tiyambano kuyuza njira ina tsopano uforce you kuti muchokepo mupumira mbamba khani yomwe chifandona kuti ngatana malombawo Mungu achulawo kuti anayankhuladi ndiye kuti ntchito inango achulukira tsiku limenelo mwati bwanji ngatana yankhulada na malombawo ndiye kuti pa table panali mafailo ambiri ntchito inakula kutanthauza chani sono ino ana malombawo takudziwa ngati nenero wa boma kuti munthu wa kwembasi sumwitana ndi mawu amaitana ndi motani pali imene amati recall provision amalembera amapanga recall amalembera makalata amakawa muli ku German basi tu contract yanu yatha ndi mukhale mukubwerera ku Malawi ndi anthu achipopita amakauta ali ndi family ali ndi ana ena adayamba skulu komweko
ndali ndi tizikwamatawo ndi kale tizikwamato mweta katundu wosiyanasiyana chabwino amagula chabwino ndiye chifoti boma lanene kuti dzibwerani suti anganguti tanyamuka ayi pamene okhandondomeko zosiyanasiyana abomawa or even dashboard ikaona ikuona kuti alipo ena kumayambanso komweko koti masalari yawo sanayamba kulandira mwina miyezi iwiri tsono munthu abwera bwanji ngati ndalama boma silinapatse ndipo vuta so pakufunika kuti anthu aja pamene akuti dzibwerani ndiye kuti ndalama zawo awapatsa makontena andi malamulo ake akuyembasa amanena kuti pamene waitanidwa kuti udzibwerera kumudzi katundu wako ku kontena ukatule iweyo ukapakire wekha ndiye unyamule zikwama zako ukapakire mmakontena pamene makontena akunyamuka nawenso ukakwere ndege udzibwera kuti ukadzafika udikire pang'ono katundu adzibwera komanso ndichintchito it's a process komanso panthawi imene maprocess ajayambika amanena kuti munthu uja mu nyumba imene amakhala ife makhala kuti akupanga renti ngati ya boma achokeko amapatsidwa about mwina 4 days kuti akakhale ku hotel boma lapangire laike ku hotel nyumba ijekozedwe kuti wina adzibwera zimafika pamene yes sizongoti tulukani aulana malomba akudziwa zimenezo kuti amene achotsedwa anthu aja akekedwe ku hotel nyumba ijekozedwe wina adzalowemo zonsezo zoti zimafunika kuboma likamati bwerani akhalakonza koma kutheka mwina pressure kuchokera kwa anyuwani afuna upitawo zona nanga sadapangitsa orientation tsono nimaona katulo ina ndipatse yakuembasi lero ndiye pazichedwachedwa ndigwizana nazo zimenezo so nkutheka kuti boma lili pa crossroads chabwino kuti uko anthu afunika adzibwera koma silinapatse ndalama zona awa tikapangitsa orientation enanso apanga resign kuntchito kwawo kuti ndine ambassador tsopano zona chifukwa malamulo ake kuti mafika potuma inera uchite resign komanso malamulo ake suyamba kulandira salary pokapokoka ukapange present kumene kuja ukakafika pamene umayambano umakhala kuti wayamba ntchito ndioti awawa ngati angachedwe kupita ndioti likwachedwetsera masalary ndiokhala bwanji anthu basi adakakhala mmene ankakhalira kale nanga kale yonse akakhala ngati mabasa limeneyo yangu iwo akhala mmene ankakhalira kale nanga asana asankhe kuti mupita ku embassy ankata mesa amagwira ntchito inu mwandiuze pomba kuti amayenera apange resign ndiye kuti kuntchito kodachoka ndiye ukudikira kuti panopa ninyamuka bwanji ndidya chani ndiye ukapanga resign kumakhalanso malamulo akuntchito kumene ukugwira kuja kuti mudapangana kuti umapanga resign pakatha miyezi ngati malamulo ake umapanga drop your letter 3 months ahead so kataiya kaka it's a very crucial time yofunika kuti anthu aja awathandize sanga ndalama uko apatsa adzibwera kenaka zitero so chimene chimachitika nchakuti zimatheka mwina pa mission paja mwina pa anthu 4 ndiye mwina boma litenga kwa awiri kuti mukapita makawa ndi azanu awiri abakhala tuthandiza so inawo ndiye kuti zimapezana kuti pa embassy mwina anthu 6 4 adapita awiri adakali komweko so zonsezo ndizofuna kuti aboma achite machawi kuti anyuwani apite akale adzibwera boma pezani njira yodziwa mavuto ali mbali inayo mwakonze kumeneko kuti mwina ena awatsopano akuzonyamuka apite ena pano patambakale kwachula your excellency pa ambassador ndi excellency ndi udzingochula excellency pambalambata alibekali kwa so your excellency uja apite anthu aja akayambe ntchito anyamuke good one ndagwirizana nanu ndipo dashboard yatsindika zimenezi apite anyamata apite azibambo apite azimayi ena ayambakale kubwera amene ndalama zinapita ena ayambakale kubwera koma ena adakali komweko sikuti kusabwerako kuti akakamira kuti ukoko kwakoma ayi kuti ukoko kwakoma kwambiri ayi koma abwera bwanji ngati isalandira masala koma ngati papezekanso wina kuti walandira
koma ali kumweko ndiye anamalomba tumana polisi yake atumana polisi anamalomba tumana polisi akantenga ikhayo amene chifukwa abera boma amene abera boma apa mukhozo ndikirano iro likhaleyo ocha Paulemu waje kwathu kusiliperekera tanja la mazeni ndi chipongwe pepani paja monga ufumu kumene pepani ndi chipongwe so anamalomba ineyo ndikhozo kana umbali imodzi ngati munthu adalandira zonse zoyenerera koma afuna akhalepe komweko use force popo force ikhalepe apolisi kaendereni ndikuyamikireni kuti mwayimaliza bwino imeneyi tsopano ndimaganiza kuti timalize tsopano pamudzi pano tinaitana mulendo mu program ina imene yonso ino ndino producer so mzindi angana kucheza ndaikumbuka ino ndi producer wa program chabwino exclusive yes imene yoyo ndiyoti talonjeza Malawi tiyesetsa kuti ndipo mukapati nyoza ndipo gamu imene ichi nzobwesene munthu openga papoga musabage ene ni mwana wa masiya ndilibe solo muzali mbane iye musabage nyocha namwe kunaga sokola Ayuba ngwabweresa pamudzipa nde alankhulapo zinthu zikapo yes anaombera mmanja professor Mtalika kuti ntchito agwira tinapatsa mwayi kuti atiuze mmene akulonera dziko anaomberako mmanja zina yes koma sanathe kubisa nkhani imene inafunika yankhule akuti koma ndalama ikusowa kwambiri anatero da Ayuba akuti atapeza mwayi ukakumana ndi Mtalika auza kuti bwana pali malike jena ndienda ena nkuteka khalira ndalama zikusowa sizopanga security mafoti ambire ndi pamenepo chifukwa atamaliza ulankhula zimenezo panali funso limodzi lokha kuti tsono ku parliament mwatitekera zotana kuti iwalani umene iwalani Ayuba anabweradi Ayuba muchulawo anabwera panopa zona ndipo anenadi choncho kuti kunjaku ndi ndalama diasowa amatero ala Ayuba paja ndalama akuti maluzi chizungu chake amati ndi subjective usamanene kuti ndalama zasowa ati don't generalize kuti ndalama zasowa udzinena kuti ndalama zikundisowa iweyo zikukusowa ena ali nazo koma Ayuba kuti tsono level imene zafika panopa si za subjective zizo yayi koma kuti zafika poso aliyense lero iwo so anavomera kuti nawo iwo ngakhale so ma MP wo nawo so nditu kakapezeka machiro chenjenje kuti kapezeke mwatewe chautangwa nkulu atinosa amagwada kwambiri akakapezeka ndalamako ndiye amapempha kuti chonde a president mutayesa kuponya maso akuti muli malo ena ndi ena muchucha anatero ala Ayuba kuona kwawo muchucha ndi ati mene mukatseketsekebe kuti zimene mufuna zosunga chumazo zichitike amene wamayankhula ndi Ayuba kodi mumabwereza chifukwa kasi munayankhula sino aisineyo koma anali Ayuba chifukwa ina kozobera kuti tava muti kutero Ayuba nkhani imeneyi ayankhula ndani mukanthaya kaka zoperekera umboni ine ayi ngati pangafunike akhala Ayuba koma kwamvesera Ayuba muchithunzithunzi chimene tinacho ngati mdziko muno ambiri akudandaula kwambiri ndipo ndi madera ambiri business sakuyenda ndi madera ambiri tivomereze mitengo ya zinthu sikukwera ngati mbuyomu koma ndalamayo tsopano ndiye khangati kuti yangopanidwa pena pake chifukwa kuti ukagule chinthu sichokwera mtengocho uyena ukhale ndalama pene pondesini mapaonatu chinthu ngakhale mitengoyo sikukwera ili pamene ilipo iko zokhala tipompo mpaka chaka chathunthu usanakagule nakasi mtengo okhazikikawo ukufunika iweyo ukagule ukakondwe koma zoona ogulawo ukakondwe kuti mtengo sukukwera koma ukagula nchiyani ngati chokulira cholibe kukanakhala ngati kuchali chikananena kuti tabwerezaniso uthengapo
akulu nkhani imene ili kukambidwa it's a serious issue. It's a serious issue. Ndipo tikuyenda kukhala very careful ngati aboma chondesetsani kunjaku sizili bwino. Zoona. Ndipo tikamanena bola abomanu muli ndi ma advantage osiyana-siyana masalari 5 10 ntabwino koma kumudziko anthu akuvutika. Anthu akuvutika. Mmatawuni momwe muso. Ngakhale mtawuni momuno. Sizili bwino. Munthu wokumaganiza kuti tsono kapena ndingoyenda wapansi ndipite kuntchito. Mwaona? Ndalama ndilibe. Mwaona? Ndikumayikitsa full saw ya truck kuti at least mwine kutengereka mtunda sapato full saw ya truck kuti mwine ndezitisho zwe ikutengereka nthawi utakayenda wapasi. Ayi kumeneku tilipemphe bomali. Yes. Kuti litaunika nkhani ya zachuma chonde imene ndiyofunika kwambiri kuiunika. Ndipo Ayuba anena kuti tsono zimenezi zopangitsanso kuti ngakhale parliament musamati dalile ali kulibe chiliponso. Kuna nalankhula kuti mugwetsa ulesi akuti parliament sikuyenera kumayembekezera ngati nzika kuti ungasinthe zinthu. Atero Ayuba atero nda MP ade pano pali ku training for apanga training 3 weeks ali ku Mimu ku Jamati ku Mimu ku Mala School of Government yeja elementary abasi kwa apatsa mangolomera ma MP kwa apatsa mangolomera kuti chiro tizigwira chonchi ameso lendo yabaso asanayambe anakaita naso ma orientation akupitiriza komanso musayawala kuti pali ena anywa enoti angobwera kumene sakuzidziwa anangofikira parliament asanakauzire kuti ntchito imayenda bwanji ndi akankumaliza nano ndi ma training enawo kuti anthu ndithu aphunzitsidwe bwino. Ndi Ayuba wani apanga nawonso kuti apanga nawo zimenezo koma akutero kuti andimira mayonera parliament ya Malawi kuti kungabwere chokomera dziko ayi iwo ali wokayikira kwambiri. So chimenecho ndi chinthu choti tikuyenera kuti chitipatse phunziro. Timafuna mutati kokeranso I think a speaker more exclusive. Yes. Tizamvesetse kuti kukumakhala bwanji ku parliament. Yes. Mutagwira ntchito imeneyi itithandiza kwambiri kuti tizamvesetse kuti parliament ndi zimene akamba Ayuba kodi kukutumani zimenezi ndiye kuti takulakwira ayi ndipo akokera zimenezo ndichita ikathawika mawa for wike mawa pali mkulu wina abweranso sitinena pano sitinena pano exclusive ya Tuesday pali mkulu wina abwera pano amenenso dziko lino liyembekezere zambiri adzafotokoze chifukwa ndi munthu woti anthu akumudziwa mdziko muno. Wonderful. Sitingabweretse munthu woti anthu sakundziwa ayi. Tizibweretsa anthu oti ali ndi mbiri. Mutsindika pano mbwa. Tizibweretsa anthu oti ali ndi mbiri oti inunso mudziwa kuti tiye ndiphunzitsane pasiko pano. Mutsindika chocho bwa. Munthu opanda mbiri ayi akapanga kale mbiri uko kena kadzabwere pekisukusi tisayilowetse madzi. Program tisayilowetse madzi. Ndakumva. Isamwe madzi ya. Ndakumva. Ndithudi. Ayi neso tilibe makani. Mulibe makani? Ine ni nyamata wanu. Mmadituma kakwira ntchito moto ine ni nyamata wanu bwana. Ndikuthokozeni kwani. So koma itisayankhula yako kwansiza ndi kwa kuntandire. Itere kwa Ayuba omwewo. Ayuba awapero kuti afuna mtandire ndi ntsiriza. Ayikankhire kayilowera chakwa Asante. Auti inu akwatsiriza ndakwa akuntandire mukumazula matoilet ku Bingu National Stadium mukuzula matapo kumene koko kumagwetsa mipanda nkumalo wa mpira maulere nde Ayuba akuti angokusamutsani koma akuyikira ndi basi muzikachokera kumeneko kemzafika muli mbu mwazibuta dala discipline kusowa akutero kutandire ndi ukwantsiriza Ayuba ndibwereze anena ndi Ayuba chofama amazati iwe ayi ari musabuka pokapo kamunena kuti talapa silidzaonongaso stadium akalindeza ndikutokozeni kalankhulidwe kanu ya 7 years yoti president adzikhala munamvesera timalize mpamenepo ayi imene ija sidudziwa kuti akwatuma zimenezo ndani munankhula ndeneje abaso ya 7 years iyo ayi potali parliament konko tizimva koma uzisufuka popanda moto kuteka pena pake zikutokota ndi ngati atuma iwowo tizimva
owatuma ukatatume iwo tizimva timva ndithudi timalize motero tsiku la lero. no ine sikuthokozeni kwambiri tatero mundiye kuti tikumane Saturday makamaka mu program ine ya The Dashboard. Bambo Robert Abel Kalindiza timanena kuti iwo akadzagwidwa ndi mashingozi pakamwa pawopa mzakhala odandaula banso ikakupezani yakwembase mzakhalanso odandaula. kwembaseyo isaika adapanga kala orientation amene manganizira mukhozo pita ndinuyo koma kale kuphonyanitsa basi tose tili pamoja.